So that which you have already learned, that we will revise, and then we will learn the other shloka. This is a small section containing only 11 verses. Okay. So the first section, repeat after me, which we have already learned. Kamala kuchachuchu kakunkumato niyataru nitatula nilatano. Kamala kuchachuchu kakunkumato niyataru nilatano. Kamalayatalochana lokapate vijayi bhava venkatasailapate. So, as this is called Venkatesha Stotram, it is all stuti of Lord Venkatesh. So let us take the second verse and learn systematically as we learn everything. Sachaturmukha, Shanmukha, Panchamukha, Pramukhakila, Daivata, Maulimani, Saranagata, Vatsala, Saranidhe, Paripalayamam, Vrishashailapate. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukhakila Daivata Maulimani Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalayamam Vrishashailapate. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukhakila Daivata Maulimani Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalayamam Vrishashailapate. पूरा श्लोक सचतुर्मुख प्रभु जी हिंदी वाला मैटर नहीं आ रहा कंप्लीट खाली। थैंक यू सर। दिख रहा है ना? हाँ जी, अभी आ रहा है। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण आवाज आ रहा है? यस प्रभु जी। हाँ। You have to repeat after me. Sachaturmukha. Entire shloka. Did you hear fully second shloka? No, Prabhuji. No. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukhakila Daivata Maulimane Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalayamam Vrishashailapate. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukhakila Daivata Maulimane Sharanagata Vrishashailapate. हरे कृष्णा। इसका ट्यून एक बार समझने के लिए पूरा मैं गाऊंगा। जनरली इट इज 2 लाइन्स, सो फर्स्ट 2 लाइन्स एक साथ होगा। ओके। और ट्यून समझने के लिए एक बार मैं पूरा बोल रहा हूं, आपको सिर्फ सुनना है। सचतुर्मुख षण्मुख पंचमुख प्रमुखाखिल दैवत मौलिमणे शरणागत वत्सल सारनिधे परिपालय मां वृषशैलपते।
Now you have to repeat after me. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha. Sachaturmukha Panchamukha. Pramukha Kila Deivata Maulimane. Pramukha Kila Deivata Maulimane. Pramukha Kila Deivata Maulimane. Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sharanagata Vatsala Saranidhe. Sharanagata Vatsala Saranidhe. Sharanagata Vatsala Saranidhe. Sharanagata Vatsala Saranidhe. Paripalaya Mam Vrishasailapate. Paripalaya Mam Vrishasailapate. Paripalaya Mam Vrishasailapate. Paripalaya Mam Vrishasailapate. Line by line. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Kila Deivata Maulimane. Entire thing is at one line, in one breath we would not. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalaya Mam Vrishasailapate. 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 Pura shlok. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalaya Mam Vrishasailapate. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalaya Mam Vrishasailapate. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalaya Mam Vrishasailapate. Sachaturmukha Shanmukha Panchamukha Pramukha Kila Deivata Maulimane. Sharanagata Vatsala Saranidhe Paripalaya Mam Vrishasailapate. का ट्रांसलेशन प्रभु नीचे है क्या? Yes. So translation first verse. The red powder on the nipples of your spouse's bosom is now smeared on your dark body. God of wide eyes, ruler of the worlds, Lord of the hill of Venkatachala, may you always be victorious. Your superiority, you are superior to all the important gods such as the four-faced Brahma, the five-faced Shiva, and the six-faced Kumaraswamy. You protect affectionately those seeking your refuge. You are the abode of strength. Save me, the Lord of Vrishashaila. The next one also I will read it and then we will learn. Save me quick. I am full of many misdeeds committed all the time, intolerably and without limit. Please save me quickly with utmost compassion. अभी हम श्लोका देखेंगे वर्स नंबर 3. अतिवेलतया
अतिवेलतया अतिवेलतया तव दुर्विषहै तव तव दुर्विषहै दुर्विषहै अनुवेलकृतैर् अनुवेलकृतैः अनुवेलकृतैः अपराधशतैः अपराधशतैः भरितं त्वरितं भरितं भरितं वृषशैलपते वृषशैलपते परया कृपया परया परया कृपया कृपया परिपाहि हरे परिपाहि हरे अतिवेलतया तव दुर्विषहै अतिवेलतया तव दुर्विषहै even though higher is there, we are breaking. So it will end at high only. R will not come. Okay. That R you can remove. Anuvela kritair अनुवेलकृतैः aparada shataihi अपराधशतैः bharitam tvaritam rishashailapate भरितं त्वरितं वृषशैलपते parahi hare परया कृपया परिपाहि हरे हरे अतिवेलतया तव दुर्विषहै Rahu Anuve. Acha, because we are going to join both these, so higher is okay. Okay, I'm sorry. Ativela tayatava durvishahai anuvela kritair aparada shataihi. अतिवेलतया तव दुर्विषहै अनुवेलकृतैरपराधशतैः Bharitam tvaritam rishashailapate paraya kripaya paripahi hare. भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे हरे Entire shloka. Ativelataya tava durvishahair anuvela kritair aparadha shataihi bharitam tvaritam vrishashailapate paraya kripaya paripahi hare. अतिवेलतया तव दुर्विषहै अनुवेलकृतैरपराधशतैः हरितं त्वरितं कृपया कृपया परिपाहि हरे पूरा श्लोक एक बार ट्यून में सुनना और बाद में ब्रेक करके हम सीखेंगे. अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भारितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे. Now we will break and learn. Ideally, we have to say both first and two lines together, but we are, for the sake of convenience, we are dividing first line into two parts. Ativelataya tava durvishahair अतिवेलतया तव दुर्विषहै Ativelataya tava durvishahair अतिवेलतया तव दुर्विषहै अनुवेलकृतैरपराधशतैः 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 भरितं त्वरितं वृषशैलपते भरितं त्वरितं वृषशैलपते भरितं त्वरितं वृषशैलपते भरितं त्वरितं वृषशैलपते दया कृपया परिपाहि हरे. परया कृपया परिपाहि हरे परया कृपया परिपाहि हरे. परया कृपया परिपाहि हरे अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः
अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः अतिवीरतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया परिपाहि हरे। थर्ड लाइन में थोड़ा सा नीचे लिखा भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे। पूरा श्लोक अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे। अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे अतिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे। वर्स नंबर 4 अधिवेंकट शैलम उदरा उदरामतेर जनताभि मताधिक दानरतात् परदेवतया गदितान् निगमै दो निगमै ही is there h will become silent कमलादयितान् न परम कलये अधिवेंकटशैलम उदारमतेर जनताभिमताधिकदानरतात् परदेवतया गदितान् निगमै कमलादयितान् न परम कलये अधिवेंकटशैलमुदार मुदा अधिवेंकटशैलम उदारमतेर जनताभिमताधिक दानरतात् परदेवतया गतितान् निगमै कमलादयितान् न परम कलये The English version first line M you add it to A Shailam you make it okay Adhivenkata Shailam Udaramater Janataabhimatadika Dhanaratat Paradevataya Gatitan Nigamai Kamala Daitan Naparam Kalaye जनताभिमताधिकदानरतात् परदेवतया गदितान् कमलादयितान् न परं कलये। Let us see the meaning.
There's no other God residing on the Venkatashila. He loves to give generously more than the people ask for. He has been proclaimed the supreme by the Vedas. I know no other God than him, the spouse of Lakshmi, the goddess of wealth. Now let us learn this in the tune. I will sing the entire shloka once. अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर्जनताभिमतादिकदानरदानरतात् परदेवतया गतितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. Now line by line. Wait. Now line by line. अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर् अधिवेङ्कटशैलमुदारमते अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर् अधिवेङ्कटशैलमुदारमते जनताभिमताधिकदानरतात् जनताभिमताधिकदानरतात् जनताभिमताधिकजानरतात् जनताभिमताधिकदानरतात् परदेवतया गतितान् निगमैः परदेवतया गतितान् निगमैः परदेवतया गदितान् निगमैः परदेवतया गतितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. कमलादयितान्न परं कलये. अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर्जनताभिमतादिकदानरतात् वेङ्कटशैलमुदारमते जनताभिमतादिकदानरतात् अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर्जनताभिमतादिकदानरतात् अधिवेङ्कटशैलमुदारमते जनताभिमतादिकदानरतात् परदेवतया गदितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. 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 Entire shloka. अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर्जनताभिमतादिकदानरतात् परदेवतया गदितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. अधिवेङ्कटशैलमुदारमते जनताभिमतादिकदानरतात् परदेवतया गदितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर्जनताभिमतादिकजानरतात् परदेवतया गदितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. अधिवेङ्कटशैलमुदारमते जनताभिमतादिकदानरतात् परदेवतया गदितान् निगमैः कमलादयितान्न परं कलये. आज सीखा हुआ श्लोक 1 to 4 एक बार मेरे से पारायण होगा. आप सिर्फ ध्यान से सुनना. कुछ डाउट है तो बाद में पूछना. श्री वेंकटेश स्तोत्रम और अष्टोत्र. कमला कुचूचुक कुंकुमतो नियतारुणितातुल नीलतनो कमलायतलोचन लोकपते विजयी भव वेंकटशैलपते. सचतुर्मुख षण्मुख पंचमुख प्रमुखाखिल दैवत मौलिमणे
शरणागत वत्सल सारनिधे परिपालय मां वृषशैलपते अधिवेलतया तव दुर्विषहैरनुवेलकृतैरपराधशतैः भरितं त्वरितं वृषशैलपते परया कृपया परिपाहि हरे अधिवेङ्कटशैलमुदारमतेर्जनताभिमतादिकदानरतात् परदेवतया गदितान्निगमयि कमलादयितान्न परं कलये. Now repeat after me. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Rama Hare Hare. Hare Rama Hare Rama Rama